Helo, Helen dwi, ac yn y fideo yma, dwi'n edrych ar uned 15 yn y cwrs Canolradd. Yn gyntaf, dwi eisiau edrych ar batrwm ddysgon ni yn y cwrs sylfaen. Dych chi'n cofio ces i fy ngeni neu ces i fy magu? Ac eto, dych chi wedi dysgu mwy yn y cwrs Canolradd. Ces i fy nhalu, ces i fy stopio, ac ati. Wel, yn uned 15, dyn ni'n edrych ar y patrwm yma yn y presennol. Ces i fy magu, I was brought up. I ddweud I am being brought up, dyn ni'n dweud dwi'n cael fy magu. Ces i, I had. Dwi'n cael, I'm having. I'm having my bringing up. Mae rhywun yn gwneud rhywbeth i ni. We're not doing this action on ourselves. Someone is doing it to us. Dwi'n cael fy magu. Dwi'n cael fy magu. Dwi'n cael fy magu. A chi? Dwi'n cael fy magu. Okay. Dwi'n mynd i ddeud brawddegau yn y gorffennol. Dwedwch chi y frawddeg yn y presennol. Ces i fy nhalu. Dwi'n cael fy nhalu. I get paid. Ces i fy nysgu. Dwi'n cael fy nysgu. I'm being taught. Whoops, ces i fy ngweld. Dwi'n cael fy ngweld. I'm being seen. Dwi'n cael fy ngweld gan y meddyg yfory. Ac un arall, ces i fy stopio. Dwi'n cael fy stopio. I'm being stopped. Ond, beth am y bobl eraill? So, a chi. I am being paid. Dwi'n cael fy nhalu. Reit, triwch. You are being paid. Ti. Rwy ti'n cael dy dalu. He is being paid. Mae e'n cael ei dalu. She is being paid. Mae hi'n cael ei thalu. We are being paid. Dyn ni'n cael ein talu. You're being paid. Chi. Dych chi'n cael eich talu. A they are being paid. Mae nhw'n cael ei talu. Peidiwch y phoeni os dyw'r treigladau ddim yn iawn, ydy'r patrwm yn iawn. Gwrandewch, dwi'n cael fy nhalu, rwy ti'n cael dy dalu, mae e'n cael ei dalu, mae hi'n cael ei thalu. Dyn ni'n cael ein talu, dych chi'n cael eich talu, mae nhw'n cael ei talu. They are being paid, neu they get paid. Passive voice, someone doing something to them. Okay. Ond, dyn ni'n gallu defnyddio'r patrwm gyda gwrthrychau, gyda objects hefyd. Gwrandewch. Mae'r tŷ yn cael ei werthu. Mae'r tŷ yn cael ei werthu. Nawr, mae'r tŷ yn wrwaidd masculine, so mae treiglad meddal ar ôl ei. Mae'r tŷ yn cael ei werthu. The house is being sold. Okay.
Dwi yn mynd i ofyn i chi gyfieithu. The house is being painted. Mae'r tŷ yn cael ei beintio. The house is being built. Mae'r tŷ yn cael ei adeiladu. The house is being bought. Mae'r tŷ yn cael ei brynu gan bobl o'r pentre nesaf. Tŷ. Mae'r gair shop yn fenywiaidd, feminine, felly treiglad TCP. So gyda the shop is being sold, does dim treiglad. Mae'r siop yn cael ei gwerthu. Ond beth am the shop is being painted? Mae'r siop yn cael ei ffeintio. The shop is being bought. Mae'r siop yn cael ei phrynu. The shop is being closed. Mae'r siop yn cael ei chau. Da iawn. Ac yn olaf, y plant. Lluosog, dim treiglad. The children are being taught. Mae'r plant yn cael ei dysgu. Dych chi'n gweld y patrwm? The children are having their teaching. Mae'r plant yn cael ei dysgu. The children are being paid. Mae'r plant yn cael ei talu. The children are being seen. Mae'r plant yn cael ei gweld. A the children are being fed. Mae'r plant yn cael ei bwydo. Reit, cyn gorffen, gwrandewch arna i. Dwi'n mynd i siarad. Dwi eisiau chi wrando am y patrwm yma. Ces I fy ngeni a fy magu yn Honorefail. Ces I fy nysgu yn Honorefail, yn yr ysgol gynradd ac yn yr ysgol gyfun. Cafodd fy mhlant ei dysgu yn Honorefail ac yn ysgol Gymraeg Llanhari. Erbyn hyn, dwi'n cael fy nghyflogi, cyflogi to employ. Erbyn hyn, dwi'n cael fy nghyflogi gan y Ganolfan Dysgu Cymraeg. Dwi'n cael fy nhalu ar ddiwedd y mis. Mae fy ngŵr I yn cael ei dalu yng nghanol y mis. Dyn ni'n byw mewn hen dŷ. Cafodd y tŷ ei adeiladu tua 1920. Ar hyn o bryd, dyn ni'n cael gwaith yn yr ardd. Mae patio yn cael ei adeiladu. Dwi'n edrych ymlaen at eistedd yn yr ardd. Da iawn. Felly, dyma ni yn adeiladu. Ces I fy magu, presennol, dwi'n cael fy magu. Ces I fy stopio, presennol, dwi'n cael fy stopio. I'm being stopped. Gwell I fi stopio. Hwyl fawr!